Rimwambieni ukaya mtsinyamize ne bure. Ukaya Monsieur le Ministre, halero fikiri kaya Comores Telecom mna shirika mtiti. Sha ngasina muda pvanu relewa kali ntsi shirika titi. Sisi wana mashirika mahuu mendji ya pvia zao pvondze yapvo. Ya alama, rono dzima lidja hunu, wadja ngwafanyao hazi. Iko fikiri ukaya ngwadjo kubali amba urongozi ya mudjuza ya tsoha izo Comores Telecom wafanyao. Ridjari mundru izo rifanyao kinyume ziwatsoha. Yapvo si watitidje. Na si ngasina fibre optique kwatsina. Na si ngasina FTTH kwatsina. Yapvo wahudasi. Harumwa mitsano ule mbude. Harumwa le djera lahe mze. Kedze djo djisando, lazima rikaribise waziri Houmed Msaidié, wonde djo hudja yakaribise waziri Kamal Souef. Tafadhali kwezi waziri Houmed Msaidié. بسم الله الرحمن الرحيم. Madama mawaziri Kamaldine Souef na Said Ali Chehani, ikao tsena haendjeza équipe ya directeur général wa Comores Telecom, madama DPG Mwadji Wasai, madhwamana mbali na mbali wahe le shirika la Comores Telecom, Monsieur le Préfet, Madame Mera, wazee wahatru, mahudhuria mwa le tengo linu, na wanashe watru walo pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama ndeheli, wanashe wangu ya namba pvanu, sijana nili nikaribise mwanama Kamaldine Souef. Sha waliwo rongozi wa lazima dji. Wala bukamali kwa mujahu. Sha mhula pviyo ngasina mezi miraru ya takriban. Eka mndru ana tsawe mbuho unu akofanya dakika 25. Sha wo muhudja. Zentsu zinu mfanya dakika shenda ho windji. Sha. Eka mhenge na shukuriye. Salamu alaikum.